Tebɣiḍ ad tbeddleḍ axeddim-ik, neɣ tebɣiḍ ad txedmeḍ ahat un changement de carrière, neɣ ad tbeddleḍ ahat amkan deg wayeg tzedɣeḍ, tamdint deg wayeg tzedɣeḍ. Acu kan, tugadeḍ d acu ara k-d-yawi ubeddel-nni, t'as peur de changement. Bon, ilaq ad teḥṣuḍ belli il est tout à fait normal d'avoir peur de prendre une grande décision. Aladɣa quand cela remet en question ta stabilité, ta zone de confort. Ma yella ur yi-tessineḍ ara, nekk d Master Meddaḥ, je suis coach et formateur spécialisé dans le changement immédiat et durable. Donc, i wakken ad nkemmel ɣef lxuf ubeddel neɣ de la peur de changement, ad wen-d-muddeɣ yiwet tifrat neɣ une solution simple i tzemrem ad tebdum ad txeddmem si tura ma yella tebɣam, i wakken ad tbeddlem neɣ ad tɛerḍem ad tɣelbem tugdi-agi neɣ la peur de changement-agi i tesɛam. I wannect-agi teḥwaǧeḍ une feuille, un stylo, taruḍ deg-s tlata tugdiwin timeqqranin akk i tesɛiḍ par rapport à ubeddel-agi-ni neɣ le changement-agi. Amedya, la peur de l'échec, la peur de l'inconnu, et cetera. Ensuite, ad taruḍ i yal tugdi lḥaǧa i tzemreḍ ad txedmeḍ neɣ une action i tzemreḍ ad tebduḍ ad txedmeḍ si tura i wakken ad tesneqseḍ tugdi-agi tesɛiḍ. Yezmer ad tili l'action-agi-ni neɣ wayen akka txedmeḍ, ad truḥeḍ ad txedmeḍ une petite recherche ɣef le domaine-nni deg wayeg tugadeḍ ad tbeddleḍ. Yezmer daɣen ad truḥeḍ ad d-twaliḍ win i d-iɛeddan ɣef wayen akken i f wayeg tugadeḍ ad tɛeddiḍ keččini, u ad testeqsiḍ, ad s-tiniḍ amek i txedmeḍ keččini, amek i d-teḍra yid-k, et cetera. Donc déjà, rien que ma yella txedmeḍ annect-agi, ça va te permettre de commencer à sortir petit à petit de ta zone de confort et d'avancer petit à petit aussi vers ton objectif. Ma yella daɣen tebɣiḍ ad nemmeslay ɣef wannect-agi lwaḥid, tzemreḍ ad yi-d-tceggɛeḍ un message en privé, tzemreḍ daɣen ma yella tebɣiḍ ad d-taruḍ tlata tugdiwin timeqqranin akk i tesɛiḍ di les commentaires, neɣ ad yi-tent-id-tceggɛeḍ en privé ma yella tebɣiḍ. Tanemmirt-nwen, ar timlilit.